ini nyebrang juga kita bos. Ramai sekali ya, sampai parkiran pun penuh sekali. Kita tadi macetnya habis 1 jam lebih ya, nggak ada bisa masuk, hampir 1 jam lebih baru bisa masuk. Kapal baru mau jalan. Oke, bos. Di mana ya? Di sini kita lihat ada berapa. Ada suara video terus terus di situ juga ada lagi awak kapal ya, lagi itu kayak naik tapi sambil lihat pemandangan laut. Di sana gelap sekali lautnya. Kita ada di lantai berapa? Di lantai 1,5 ya. Ini di lantai 1,5. Sebenarnya ada 3 lantai. Lantai atas adalah lantai atap. Dan di sana terlalu ramai ya, saya di lantai sini. Oke. Dan inilah perkembangan.